Urian ni haulungan tapasada maruhata martangian mahita. Dame ni debata sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna dinalahu manangihun jala mangulaun hata ni debata marhiti Yesus Kristus. Amin. Shalom. Oras ma dihamuna akadamang do daina remaja na poso gulung do tamu sikola minggu manang di dia pe kita maringanan di bagasa tikio. Selamat hari Minggu matu ita saluhutna hata ni debata nanaing si tangi monota gabi ujahan di ngulutta nariko si pahosor kusorotta di bagasan permuluatta ima natar surat di Injil Matius 20 mamukasian ayat 20 sia sahatu ayat 34 songonon mahatana taringot dua halak nama pitung jadi laur luar sian Jeriko torok mahalak mangiuton ibana jala hudul-hudul ma dua halak nama pitung dipinggol ni dalani jadi dung di BG mamulus Yesus juju manasida nin nama asi maroham anak ni sidau alai dipisang akan atoropi ma ibana nasida asasid nian alai lamar gugu ma nasida ma juju asi maroham dihami Tuhan anak ni sidau jadi mangulun ma Yesus dipakulingi manasida dipangido hamuna si bahenok kutuhamu dungi didok nasida mah naing mamukap mata nami Tuhan gabi asi marohani Yesus dijama mata nasida jadi pitor marmida mah jadi dihuton nasida mah ibana ido saatna horas sialoma dihamuna damang daina selamat hari Minggu ma dihita saluhutna damang daina naposo bulung remaja sikola minggu satu sadario totok kita madok moleate tutu hatta dengan basai nangpe di bagas tahi tanuaing sohon hasomalatta marminggu alai dangga besumur kita lasni rohatta mamuji jala pasangapon debata akadamang rodaina guarni minggutta ima minggu eksaudi merlapatan mai tangihon maaw adong do akadamang rodaina hata nabisu namadok berusaha adalah loncatan kesuksesan ahana yang didok dison madok tuhita manginang molo adonggo usaha manang mangulah kita pasti do adong dapotan kesuksesan kita ikon adong do usaha parjulu asa binoto ahado siulah honotton tujulon niari ahado nanay si pinar sitani roha iko buy sauti molo holan mudum duhita manang martukulisan manang maranganangan dan dapat titai alai mulu adong usaha ta dapat tamai orait labora bekerja sambil berdua las tatangnya kuma akan ataula las somonido di bagasa jamitaona manginang ditikilau ruar Yesus sian Jeriko rabdot akasisianna gudang doa kanatorok ditikia manginang mangihuton ibana alanu ngalam tarbarita be Yesus digalup luat dakolan halongangan nasida alani pangajarionna alai gudang akatada halongangan tarsongon akamujijat pamalu makana marsahid jala paheheon ak namate gabi mangulu gabi gudang ma
nasida gudang manghiton nas Jesus ditiki alania kadamang dodainang alani gudang natoropi titiki gudang manghiton Jesus adong ma di si dua halak nama pitung hudul-hudul ay dibering nasida dalam gudang jol manatoropi gawe tubuh suku-suku ni rohani nasida molo nama pitung tutudang boy marnida alai dibigi nasida do akaswarai boy dora di secara perasaan nasida maboto gudang akan atorop ditiki jala suku-suku nasidai isi do ulaning nuaing naro tuhutan amion iboto nasida me dibigi nasida husik-pusik niak kajol manatoropi nama mulus ma Jesus dihutai ala diboto nasida Jesus nama mulusi gabe marsuara manasida gugu manasida marsuara di suara ma ali Tuhan anak ni si Daud asimaruham dihami akadamang dodainang remaja sekolah minggu bagi dua orang buta itu ini menjadi kesempatan bagi mereka tidak mereka sia-siakan dan ternyata kedua orang buta itu sudah mengenal Yesus Kristus yang terkenal yang tersohor di segala penjuru pada saat itu yang mampu melakukan mujizat bahkan dua orang itu orang buta itu mengenal bahwa Yesus yang datang itu adalah anak Daud. Ternyata Bapak Ibu, kedua orang buta itu adalah orang Yahudi yang selama ini menantikan pertolongan Mesias. Tampaknya Mesias yang mereka nantikan itu sudah datang. Tetapi sekalipun bukan seperti yang mereka inginkan, di mana Mesias yang datang adalah memberikan pertolongan, kasih, belas kasihan melalui tanda-tanda mujizat dan juga pertolongan atas segala berkatnya. Alani yang menginang itu adalah kesempatan bagi mereka sehingga di Zuhud Nasidama asimaruham dihami ali anak ni si Daud masai masihum jala terkirim do rohani apitungi di asiri rohani Tuhan jala tunding gasitu tudo nasida majo jala lebok bigio pangidon nai jala marpangidua do nasida marhite serek ni rohana memang molo di tonga-tonga di dalam amanginang apalagi hudul-hudul apalagi di kerumunan yang kajolma gudang di botong muse nahurang secara fisik tentu jolma ditiki agak leado mamering kasih songoni toi muse gugu suarana mas suaraon ala ni gugu ni suarana mas suarani gabi dipisang mak sippo sippamu alana molo dipisang nasida songoni berarti macai buido honon suarai nasidai gabi dang bui nasida mabegi pangajarion di Yesus alai dang peduli nasida nang pedio damudang akan atoropi alai totongdo nasida lemerkugu marsuara alania kadang madodainang di dung di jonasida muse Yesus padualihon Roma Yesus dibigi maju nasida ay wasa tu nasida di pangurupiyon Roma Yesus mengulun boleh didok bahasa mengulun di bahasa Indonesia berhenti manang istirahat satokin ibereng Yesus manasida di jo manasida Roma Yesus di dokma ado dipangido roham si bahenok kutuhamu ima idok Yesus nunga di boto Yesus yan ahana nang si patupon na tunaba pitungi
alai ikut jolo takas boto on ni Jesus ahadona hinirim ni rohani nasida ima kena mapitungi sian Jesus dungi Roma akan nama pitungi dia lusima naing mamuka mata nami abang inang macetarida do hapor sioni nasida tu Jesus nabui pamalum nama sahid jala tu takas do muse tarida rikok ni tangyang nasida di ngulu nama pitungi ima asamar mida nasida ala ido rikok ni tangyang nasida dido mah gabi asima rohani Jesus dungi di jama ma gabi malum manasida marnida ma nama pitung na dua halaki ananeng dohoron di jamita tau na manginang na parjulu ikut jujuru hita tu Tuhan Yesus jujutai ikut do marhite pakirimo do hapor siao na porsia do dua halak nama pitungi tu Jesus nabui pamalum nasida siap parsahiton nasidai irupan ijo ibana nasida Jesus atau ngamanginang holan marhite sia Jesus do adong haluau ikom marhite asini rohani Jesus do adong hasi sarong marhite asini rohani Jesus do adong hamalumon jelas diajari Jesus do hita jalo hamuma sai na lehoron na do lului hamuma sai na jupanga muna do tuktuhi hamuma sai na ukapon na do akramang do dainang ikorodo hita tu debata ikut jujudo hita tu ibana dungitang ihonon ni debatama jujut tai dang nasumar binegi Tuhani marhiti akka alulut tamanginang salilingon manang natangis pehita manang nalaspe rohatta diboto debatado amanginang alai diajari dohita asamar tangiang Roma jo ibana mangasaon asini rohana so nedokon ni Yesaya 55 ayat 6 carilah Tuhan selama ia berkenan ditemui berserulah kepadanya selama ia dekat amanginang sudahkah kita berseru kepada Tuhan? Nunga taju debata, nunga tapangasaun asini rohani debata. Apakah ketika kita ada sukacita atau senang, atau haruskah ada pergumulan baru kita datang berseru kepada Tuhan? Bapak Ibu, berserulah selama ia dekat. Demikian firman Tuhan. Dan dao debatesya kita. Nang pedi bonogi jang ibana alai jonok do ibana dia kana maju warna markite hite hapor syauna akadam do dainang di dok kata ni dibata temuilah Tuhan artinya Roma hita tu dibata dan nasubui di paso dibata sahid na mengganggu hita sonari alana dak kolat diganggu sosial ta ekonomi ta pe honat terganggu do gudang do noai muse pengangguran lam tabba tingkat kemiskinan jala gudang po nasomangan naso hilang dang dihilala be pajupang akkana marsi hakolongan songon akka dongata noaing dang dihilala be bui pajupang marlas ni roa songon nasomal ima marlebaran jala songonina akka para medis na totong satu saudarion berkorban berusaha di tahun nasida asal mak gabe markite tangan nasida akka bisuk di nasida boy malum akka nahona virus corona alania kadama do dainang ditikki di juru halak nama pitungi Jesus parjolo nunga gudang manggorai nasida pasipun nasida mangodam-odam nasida asasip nasida alani umat tantanga muluneng pajupang pehida tutuhani say na adong doa karagam pergumulan na taadopi akadaman do dainang setiap mereka yang berseru kepada Tuhan akan mendapatkan berkat yang melimpah amin jadi gorahamu matuhani
asa diurupi hamu. Jonon do Tuhani mengurupi hita. Manang sadihari pe Roma hita tu ibana. Aibada do mangaramoti hita jalama jaga hita. Unang olo dililiani odam-odam ni namasa portibio. Molonunga lemahiyang pe puro-puro tanwai. Manang maul talului akka dalam ngulu. Jala lampai tahilala ala di parukila si sonarion. Turia mahita manginang. Molo soholan juju turia bata. Apa kata Pemazmur 50 ayat 15? Berserulah kepadaku. Pada waktu kesesakan aku akan meluputkan engkau. Dan engkau akan memuliakan aku. Napa dua naneng dono jabita tahu menguluhi taholan anlani asin rohani di bata. Dua hali mau jojoni, dua halan mempitungi di do asima roham dihani ale anak di sidau. Tutu amanginang di boto nasida do para siroha jalepar dengan bahasa do yang go Tuhan Yesus. Jala holan alani asin rohana do benar roh ibana manginang tu portibion. Paluahon akka jol masian pardosaon asa ganup hita majak pun haluaon sogot ganup halak na mga saon asini rohani Tuhan Yesus dapotan las ni roha dok kami hidupan na didok gabi asima rohani Yesus buasa asi rohani Yesus ala pugos do nasida dang nala na pugos alay memang Yesus yang datang bukan meminta perak, bukan meminta kekayaan atau kehormatan, melainkan kedatangan mereka dari iman yang hanya meminta belas kasihan Tuhan. Jadi jika kita juga datang kepada Tuhan melalui persekutuan ataupun melalui doa kita, marilah meminta belas kasihan dari Tuhan. Dogma ditangyamu patupa ma ali Tuhan hobar tu asi do tolong di roham. Asa unang salah tangyang tak. Biarlah kehendak Tuhan yang terjadi. Amanginang remaja na poso bulung sikola minggu apapun yang bisa kita miliki saat ini itu karena belas kasihan Tuhan. Tungadong pe hamoramu, tungadong pe artamu, manang jabatanmu, manang bagap pe sipatum laumar minggu, manang bagak marhilung pe bajum tu gereja adong pe sudi ala ni asi di rohani di batar. Apalagi situasi pandemik sonarion dohonot tadope mangasaun gugu hita dohonot tadope ala ni pikirata ala ni artata ala ni hasangapotta. Ketika kita mengandalkan belas kasihan Tuhan, maka Tuhan akan berbelas kasihan juga mendengar doa kita, memberikan kebahagiaan dan berkatnya yang melimpah kepada kita. Amin. Ai halak nasu mangulus yang asli rohani di bata dan dapotan nasida dilas di roha nang pelas rohani nasida alai satok kidoi asima rohani Tuhan tuhita di padau ma sian hita virus corona noaingon jala mate sorok nai unang beadong na marsahit, unang beadong na madating uluna alani na masaon, alay damang dainang pos marohatta, holan alani asi ni rohani, Tuhan Yesus markuaso na buhay padaw kita, siyan sahiton. Oleh karena itu Bapak Ibu marilah andalkan belas kasihan dari Tuhan supaya kita hidup sehat dan selamat. Amin. Martang yang mahita. Moliate ma Tuhan nunga tujapo kami asi di roham. Jala toto di pakulingi hodo pehami satu sadario. Aso toto kami mangingut asi di roham. Holan marhiti asi-asi nasiakko ubay na mangulu hami. Ubay na buhay hami marhahi paso. Satu sadario atong ajari mahami le Tuhan asa upake hami asini roham na nilihommu tuhami
asa bui hami le Tuhan margugu, bui hami madalani ari-ari ni ngulu namion holan alani asini rohan atau pargugui mahami marhite tot di porbadiam mengulah katam asa una kola panangi-nangi hami alai gabe siulah katai hami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Jalohamuma pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodako Tuhan debata mabuhina Tuhamu jana seasi marohana midahamu. Di dopako Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasor hom madamina tuganuk tot dimuna. Amin.